Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибэр мин Таатта улууһуттан үс ыалдьыттаах олоробун. Бу Якутия мастеровая диэн быыстапкаҕа кэлэ сылдьар кэмнэригэр баттаһаммыт, кинилэри бу бүгүн ыҥырдыбыт. Мин аттыбар ол курдук олороллор Изабелла Накентьевна Элякова, Марфа Афанасьевна Сидорова уонна Сардана Ивановна Такаемова. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Онтон бастатан туран эһигини бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, норуот маастардарын күнүнэн, бүгүн уоннаттан көрөөччүлэри эмиэ эҕэрдэлиибин. Дьэ бу быыстапкаҕа эһиги саары этэрбэһэ аҕаллыгыт. Дьэ ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха, кэпсиэххэ эрэ Изабелла Иннокентьевна. Саары, Таатта саарытын туһунан кэпсиир буоллахха, кини дьиннээх төрдүттэн силиһиттэн мутугуттан саҕалаатахха өйдөнүмтүө буолуо диэммин. 1945 сыллаахха Сэһэн Боло Ороскуопкаттан Таатта улууһугар Дьохсоҕон нэһилиэгин сириттэн Наттаара диэн сиргэ тойоттор уҥуохтарын көмүс халдьаайытыттан булан таһаарбыт көмүүттэн булан таһаарбыт саары этэрбэһэ билигин Хадаайы музейын фондатыгар харалла сытар. Хаартыскатын көрөбүт. Олох уникальный этэрбэс, бу маннык этэрбэс суох бу сахалыы эбэн тоҥустуу тумустаах эбэтэр уостаах диэн ааттанар саары этэрбэс буолар. Сүрдээх туга үчүгэйдик хараллы сохранить буолбут туохха ыһытар ону буоллаҕына 1906 сыллаахха мин бу музей фондатыгар баарын истэммин аан бастаан бу тугу этэрбэһи бэйэм илиибинэн тутан-хабан көрөн түһэрэн ылбыппынан сирдэтэн 1902 2016 сыллаахха Дьохсоҕон саарыта Таатта тирэҥсэтэ диэн авторскай конкурспар бу этэрбэһи түгүннэрэн тиктиэмин Марфа Афанасьевтан көрдөспүппүн тикпитэ уонна ол тикпит этэрбэһин Симэх галерея эталонные работы мастеров Якутии атыылаһан ылбыта. Онон бастакы бу этэрбэс холонон көрүү туохха сытар Симэх галерея фондатыгар бар. Ол кэнниттэн биһиги Тааттабыт этэрбэһин тилиннэрэргэ кинини хаамтарарга үтүмэннээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Ыыттыбыт. Иккистээн быйыл ыыппыт, былырыын ыыппыт Таатта Саарыта диэн Дьохсоҕон Тэрэҥсэтэ диэн иккис конкурс бар уонна үйэлэри ситимниир утах диэн ааттаан Таатта улууһун түмэллэригэр хараллан сытар олох былыргы этэрбэстэр быыстарыгар ити билигин эһиги көрбүт Таатта бэйэтин раскопкаттан көстүбүт этэрбэһэ баарын уһулбуттарын таҕылан ити билигин эһиги көрдүгүт. Ити этэрбэс тигиллибит остуоруйатын биһиги билбэппит. Только туохха аакка суруллубутун быһыытынан туспа көмүүгэ хос холбо хостугар кэккэлэһэ туһунан кыра оһуордаах кыра матаҕаҕа угуллубут быычыкайкаан кыракый размердаах сыалдьаны кытары бүүрүктээх сыалдьаны кытары ити саары этэрбэс туһунан хааланан угуллубут эбит. Аны буоллаҕына бу этэрбэһи көрөн баран кини үрдээх сиигэ уоһа кып-кыра размердаах уонна сиигэ уоһа наһаа төрүт түүрэ тардыбатаҕа көстөр. Тоҕо диэтэххинэ сииктэрэ бу чиппэһин сииктэрэ кини туохтара ханан даҕаны түүрүтэ тардыллыбакка үчүгэй баайы кайдык сохранить буолбуттар. Биллэн турар иҥиир сабынан тигиллибит таҥастар былыргы таҥастар кинилэр сииккэ туохха тардар да буоллахтарына тэҥҥэ тэнийэллэр, тэҥҥэ тардаллар. Ол иһин буоллаҕына ити этэрбэс итинник үчүгэй туохтаах сохранностаах буолуон сөп. Ыыһаммыт түнэ түнэттэн туохтан сарыыттан оҥоһуллубут билэлээх уонна кэннигэр баайыллар быалаах ол баайыллар быата сүрдээх уһун бурдук эргийэ кэлэн бурдук баайыллар бөтөҕөтүн аннынан уонна буоллаҕына быата 98 биир өттө, биирэ буоллаҕына 94 сантиметр уһуннаах икки быалаах, уһун быалаах эргийэн туохтаан хайыныллар. Быата төбөтө маннык синньигэс уонна бу этэрбэстэр курдук буолбатах 4 сантиметр курдук манна олох халыҥ тириини туспа тутан иннэ сапка уоллубут иннэ курдук бу манна кытаантылларыллыахтаах. Ол кытаанахтаны билин кэнники биэрии түмүгэр мин көрдөрүөҕүм саары этэрбэс хайдах баайылларын кистэлэҥин көрдөрүөҕүм. Үрдээх мииһэр бытахай оҕуруонан хал оруобуна бу маннык дьүһүннээх оҕуруонан оһуорданыллыбыт. Оҕуруо хайдах тигиллибитин уонна хайдах тигиллэрин Сардана Ивановна көрдөрүөҕэ. Дьиппээһин сииктэрин бу этэрбэс кэннэрин сиигин уонна олох умнуллан хаалбыт саа этэрбэс уллуҥун тигии хайа анньан тигиини Марфа Афанасьевна эһиэхэҕэ көрдөрүөҕэ хайдах тигиллэрин быһаарыаҕа. Ол хайа анньыллан тигиллибит сиик сииги американецтар хаһан эрэ кэлэ сылдьаннар, ото учуонайдар көрөн бараннар, бу сахалар мындырдарын, кинилэр бу тикпит сииктэрэ сииги аһардыбат, бу аныгы саппыкы курдук ууну-хаары өтүппэтин наһаа сөхпүттэр эбит. Бу тигии биир уратыта олонно сытар, сытар Уонна буоллаҕына кини тумуһа буоллаҕына бу оһун уллуҥун кытары холбуу бурдук хантаччы бу туохтук быһыллан тахсыбыт. Ону билигин мин көрдөрдөх выкройкаҕа көрдөрдөхпүнэ бу хаманнык быһыллыбыт выкройката көрүҥ эрэ хубу хаманнык быһыллар бу туоҕа бу маны буоллаҕына мин туохха Изольда Акимова персональнай выставкатыгар кэлэһил тэрийэрбэр туох мастер-класс ыыппытым. Ол онно үтүмэннээх элбэх мастер-класстар сылдьыбыттар, особенно бу Салдантан элбэх киһи кэлэн хайабыта буор босхо бу биһиги быыкарыкаларбытын ылан барбыттара. Бачча тухары уонча сыл устата иһин кэтэстим гынан баран тоҕо эрэ ким даҕаны тигэ илик. Аны бу киһи атаҕын хаптаҕайыгар бу манна бу үчүгэй баайкайдык олорорун наадатыгар хубу хаманнык тигиллибит туох бу маннык хубурдук хос тигиллэн кэдэтиллэр. Онтон бу манна кэлбит туга буоллаана тумуһа манна киирдэҕинэ хоппойон таххан атаҕын туохтарын тарбахтарын баттаабат бу манна уонна буоллана оттон мастан онтон мантан мутуктан иҥин иннибэтин наадатыгар кини көрөҕүт бу Билиҥҥи скандинавскай туохтар уобуп курдук атахтаҥаһын курдук оруобуна быһаманнык бу мындырдан таһарбыттар. Бу этэрбэс буоллаҕына скобкаттан көстүбүт этэрбэс быһа холоон 17 сүүйэтээҕи. Тоҕо диэдэ иһитин 17 сүүйэтэ онно көстүбүт манньыат тугар манньыат көмүттэн көстүбүт манньыатка туга сылаһырылла сылдьарынан. Онон баллаҕына бу олох түн былыргы аны уоллана биһиги бэйэбит сирбититтэн уотпутуттан көстүбүтүнэн бу этэрбэһи Таатта саарыта диэнинэн биһиги билинэбит. Уонна баллаҕына бу Таатта саарыта этэрбэс кистэлэҥэ билигин даҕаны ситэ арылла илик. Уонна дьон сэҥээриитин бу киһи атаҕар олороругар саха киһитин биһи кыра оһоҕос наһаа оттон аныгы ыччаттар атахтара үчүгэй. Онтон биллэн турар үксүбүт киэнэ буоллана саха дьонун буоларбыт быһыытынан кыра оһоҕос оттон токурутуулаах, мадьатыылаах. Ол ону олох сүтэрэн кэбиһэр. Дьикти баайкайдык киһи атаҕа дьоро-дьороҕор сотон наһаа үчүгэй буола түһэр быһыыта. Уонна киһи атаҕар наһаа үчүгэйдик олорор. Онон бу этэрбэстэр буоллаҕына ити билигин атыгы таххыбыт этэрбэстэр курдук буолаахтыды. Олох атын буоллаҕа дии. Киһи атаҕар олорор үчүгэйинэн икки хос стелькалаах мантан өссө халыҥ. Ол иһин окко маска дьөлүк тээбэккин. Эн бу этэрбэһиккэттэххинэ ыһыахха биһи манды этэрбэһинэн сылдьан бароолан Бүлүү ыһыаҕар олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбыппыт. Ол онно иккиэн маннык этэрбэһинэн сылдьыбыппыт Марфа Афанасьевналыын иккиэн ол этэрбэстэрбитин кэтэ сылдьыбыппыт. Ол өссө Дьокуускайга ыытыахпыт мастер-класспыт иннинэ өссө ону кэтэ сылдьыбыппыт өссө биһиги. Муну маллаҕына аха ол олох атах ыҥньаа сүүрэ сылдьар курдук. Наһаа чэпчэки атаҕын төрүт буспат, тириппэт, тымныыга тоҥмот. Дьикти баайка бэтэрбэс уонна буоллаҕына саха төрүт тииһэ хара иис. Бу биһиги тымныы торулуу тымныылаах хоту дойдуга кэлэн олохсуйбут саха киһитэ. Тымныыга тоҥон өлбөтүн, үлүйбэтин наадатыгар бу саха дьахтара барахсан мындыр өйүнэн толкуйдаан, таҥастаан, тирииттэн араас туохтан сылаас кыттык таҥас арааһын тикпититтэн саамай сүрүннэрэ уонна ыарахан, уустук үлэ быһыытынан мин сыаналыырбынан иистэр көрүҥнэриттэн этэрбэс тигиитэ буолар. Хара иис, хара иис иискэ этэрбэс тигиитин курдук уустук уонна мындыр туох тигии суох диэхпин баҕарабын. Аны туран бу киниэхэ была этэрбэс тигиитигэр быата хайа диэки хайыһыннарыллан тигиллиэхтээҕэ, төһө буолуохтааҕа, хайдах буолуохтаах, хас биирдэ биир даҕаны деталь олох сыыһа-халты барбакка киһи атаҕар олох оруобуна лып гына олорор гына оҥоһуллар тигиллэр эбит. Аны туран баллаҕына бу Таатта саарыта этэрбэс Туора Күөл орто оскуолатыгар Таатта Саарыта диэн хореограф буолбут үҥкүү уолга үҥкүү туруоттарбытым мин ийэм 85 сааһын туоларыгар ол онно баллаҕына аҕыс этэрбэс тигиллибитэ барыта уонна былыргылыы Марфа Афанасьевналыын ол барыта оҥорбуппут бары туох өссө туох этэй ырбаахыбыт ата туу ырбаахылаах өссө ол наһаа үчүгэй уникальный байка этэрбэстигиллибит угун ол таатта бэйэтин дьиннээх дьүлэ бэйэтин үҥкүүтэ таатта бэйэтин саарыта таатта бэйэтин туу ырбаахыта олус ураты туруору буолбут тигиллибитэ тигиллибитэ оттон ону билин наар красочный били туох үҥкүүлэри ордук хайыһатыллар он гынан баран дьиҥ-дьиҥэр биһиги туохпутугар туох дии саныыбын үҥкүүбүт буоллун, ырыабыт буоллун, таҥаспыт буоллун барыта биир сибээстээх буолара наһаа үчүгэй. Бу этэрбэһи сэҥээрэннэр билигин дьэ аан дойду барытыгар араас Европа араас куораттарынан сылдьыбыт. Икки төгүллээн Золотой Орфей ылбыт улахан алаҕар далбардара Чурапчы улуһун Чаппаратын үһүс көлүөнэ түмсүүтүн үҥкүүһүттэрин бөлөҕө билигин бэтэрбэһи тэктээрилэр бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бэтэрбэскэ кэлэннэр конкурспун арыллыытыгар кыттыыны ылбыттара уонна бэтэрбэскэ алдьархайдыгым сыыран барбыттара, выкройкатын уже ылбыттара. Онон Таатта саарытын киэҥ эйгэҕэ таһаарарга ол кыргыттар улахан тугу ылыахтара диэн эрэнэбин даҕаны. Аны туран этэрбэс араас көрүҥэ бар. Баллар кылгастык ону кэпсэ билиһиннэрим. Этэрбэс тумустаах этэрбэс, ыллыктаах, умнастаах диэн эмиэ арахсаллар. Бу биир саарыбыт. Саары этэрбэспит арааны бу тоҥустуу эбэтэр уостаах этэрбэс диэн ааттанар буоллаана. Бу тумустаах уонна умнастаах этэрбэс. Диэн, аха. Сөп. Инник Этэрбэс туохтара көрүҥнэрэ элбэхтэр. Дьэ. Онотон өссө кылгастык бу маннык наһан тириһине кыптыйдар сыталлар дибит да. Ону кыратык ахтан ааһыкка бэт түргэнник. Саха кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ иистэнньэн буоллун диэнэ буолбут дьахтары кыыһы ааттыыллар кыптыйын кыбыммытынан түһэр диэн орто дойдуга кэлэр диэн. Бу саха былыргы саха ууһа оҥорбут Чөркөөх музейыгар бар кыптыйы өтөгүннэрин ол копиятын копиятын оҥорон былырын Якутия мастеровая миэстэлэспит үһүс миэстэни ылбыт Леонид Васильев миэхэ бэлэхтээбит кыптыйдарын эһиги көрөҕүт. Былыргылыы. Аха, өссө кини сүүтүктэрин оҥорон биэрбитэ. Былыргы дьахтар кырата алта сүүтүктээх бол, биэс-алта сүүтүктээх болор. Кыра кыс оҕо биэс сааһын тохтата ситтэ дааны быычыкайкаан өтүктэнэр сүүтүктэнэр эбит. Ол сүүтүктэрин иһин батын Леонид Васильев эмиэ оҥорон биэрбитэ уонна өссө эбиитин фото иннэтин оҥорон бэлэхтээбитэ. Дьэ, оһуобай дибит маннык курдук төрүт биһиги кыптыйбыт даҕаны биһиэхэ туһалыыр билиҥ буллаҕа дии. Сөп, аны буллаҕына биһиги аны тигиигэ киирэххэ дибит да бу дьэ хайа анньан диэн тигиибит да дии Марфа Афанасьевна көрдөрүн эрэ дьэрэ Дьиппээннээх сииктиэн буллаҕына бу этэрбэс оһугар туттуллар. Бу үс икки кожа уонна оттотугар маннык туохтаах буолар. Көрдөрүөххэ эрэ бу чугаһатан үс хос маннык үс хос үс хос буолар эбит. Ону буоллаҕына бастаан маннык барабыт, бу анньан бу анньан иһэбин. Бу маннык барабыт, онтон төттөрү кэлэн мантакайбытын өссө бу укпут сиикпитигэр өссө уган оччоҕуна буоллаҕына аныгы били массыына иһиигин курдук буолан таххар. Строчный диэби курдук да? Курдук буолан тахар, ону били уу-хаар киирбэтигэр, кини тугун хайыырыгар онно туһалыыр. Тымныы үргүйбэтин наада. Үргүйбэтин наадатыгар. Ууну ыыппат, тымныы үргүйбэт, былаадьы бытта. Маннык. Ханапаахы быһата. Сиигин уоһун көстүбэт. Оттон холобура былыр иҥиирдии иҥииринэн Иҥииринэн. баайалар э тигэллэр буллаадьы. Оттон билигин холобура бу туох хабый? Билиҥҥи аныгы үйэҕэ ол оннук биһи кыайан булбаппыт даҕаны иҥиирэ бу олен була бу вощеная нить диэн бар специально бу тириини тириини Ээ, маннык тигэргэ. курдук. Бу Иҥиир маннык. хапка майгынныыр. Олох туттаха кырдьык олох кытаанах. Бу буоллаҕына размердардаах буолар. Бу буоллаҕына 0,4 диэнэн тигээдьэбин мин. Плоскай, хаптаҕай. Уонна маннык төгүрүк крученый курдуктар эмиэ бааллар. Мин буоллаҕына бу манныгынан тигэрбин ордоробун бу плоскайынан. Дьэ уонна маннык курдук ынаһаан элээхтии күндү көрөөччүлэр бу маннык хас биирдии туоҕуларытын үс хос тириини. Маннык буолан таххар. Дьэрэ маннык курдук строчный. Бу билигин манна баран иһэн Аа маннык баран иһэбит аа. Бу сигин туга хаптарыта бу туга сигэ наһа кыра болар. Маннык Онно боллаҕына миннere анньан тигиллибэт. Саары тэрбэс кини тыс этэрбэс курдук миннere анньан тигиллибэт. Онтон бу мантакайын буоллаҕына бүтэн баран дьэ бу мантакайгын кырыйаҕын. Оччоҕуна буоллаҕына бу Ээ, ортобутугар баары да? Аа, бу ортотугар баарын кырыйабыт. Оччоҕуна бу маннык буолан таххар. Кыбытыы курдук. Аа, кыбытыы курдук дьааты дьиппээннээх. Ээ, чугастан өйдөөн көрдөххө, кырдьык баар эбит күндү көрөөччүлэр. Ону көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, аха, биһиги хас бириэмэ баар кыттыһыаххытын сөп, бу выкройканы өссө көрдөрүөхтэрэ дуо диэн интириэһиргээбиттэр, кыратык көрдөрүөххэ. Выкройкатын бу маннык быһыллар көрүн, хөп, онно буллана бу хаамай тугун тумсун тегиге тигерге баллагына бу кэлэн бу уллуҥум дии. Онно бuna хубу хаманнык кэлэн хубу хаманнык бу туохтаата бу кидде дии Уонна баллаҕына хубурдук бардаҕына бу кырыы кыра буду үмүрүтүүлээх диэ. Ол иһин баллаҕына көрүрэ бу тугун тумса маннык буолан тахсар. Онно баллаҕына бу хаптаҕайыгар ананыллан бу маннык гына тигиллэр эмиэ бу олох кыпкара адьас этэргэ дылы миллиметр икки да миллиметрге тиийбэт олох кыракый сиигинэн манта тигиллэр эмиэ бурдук ол иһин былаана көрөр бу кэдэйин таххар манта пойон таххар Онно баллагына бу манна быыкырыкканы быһарга хаамай улахан сыһалара билини тэрбэстигээччилэр гиэннэрэ бу тигиллибитин хубу хамантын көбүс гынан быһан бараннар маннаҕаланнар олордоллор онтуойдара балана манан буду буллаһы мантыгы багыһа кэтирээн таххар ол манта була хайаан даҕаны кэдэгилээх буолуохтаах манна бурдук тахыахтаах Дьэ, кистэлэҥ бөҕөнү билбит. Уонна баллаҕына туоҕар туга баллаҕына туспа бу маннык ыһаммыт сарыыттан эбэтэр атын өҥнөөх ити кожаттан тигиллэр бу үөһэ өттүгэр. Туга аны манна кэннигэр быаланнар коррекцияланан берин. Сөп, биһиэхэ оттон бириэмэбит аҕыйах хаалла уонна бу манна аһаа дьэрэ хитэрин Буоллаҕына туппут бу этэрбэс уллуҥар туттуллар хайа анньыы диэн сиик. Бу икки түнэ Бу бар. Түнэ буоллаҕына халыҥ кытаанах буолар. Ол иһин буоллаҕына бу уу хаар киирбэтин этэр били хайырыгар онно туттуллар бу сикке. Бу ити онно буола Ханан да инне де икки икки тирии бу ону хайа анньыы диэмэ буола бу биирин анньабыт биир тириибитин иккиспитин буолаҕына хайа анньан. Оттотунан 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 маннык таххар. Бу баата хайа анньыы диэн Маннык утары буолбатаха бу камераҕа көстүбэтэҕэ буолуо. Чуп-чугастык көрдөрүөххэ эрэ көрөн эрэ бу күндү көрөөччүлэр бу аннынан буолбакка Оттотунан. тирии ортотунан таһаарда бу иннини. Аха. Бу хайа аннан тигии диэн буолар эбит. Онтон эмиэ төттөрү кэлэҕин, оччоҕуна бэйэтэ манна эмиэ хайаан кэбиһэр. Канапаалы тарданан маннык будук эрие тарданалар иис өттүгэр. Вот оччоҕуна били ууну кэстэҕинэ уу хаар киирбэт. Дьэ. Хайа дэммит итинник. Дьэ, мындыр да толкуйдаах өбүгэлэрдээхпит диэххэ. Аха. Сөп, аны биһиги бу хаабы бириэмэҕэ оҕуруо бу билэтин кэпсээн баттаһыахпытын наада. Сардана Ивановна биэрэбит. Биһи буллаана бу сары бу этэрбэскэ тугун билэтин эрдэттэн бэлэмниибит сөп. Туспа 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 тириигэ чараас тириигэ оҕурду бэлэмнээн бараммыт оҕуруотун тиһэбит. Ол тиһэн баран биирдэ манна тигэбит. Бүтүн кэнниттэн билэҕэ. Потому что, потому что ол, ол бу кэнники эргэрдэҕинэ гин тууран ылан тутталларыгар иккистээн тутталлары туттуохтарын уларытыахтарын сөп. Мин иннэ диэбиттэрэ марын саха модницаларын ханаан кэллим, били уларыта сылдьаннар эбэтэр аттан эргэрдэҕинэ даҕаны дии уларытыахтарын сөп. Аны көтүрэ тардан атын туохха илиэхтэрин сөп. Уонна отон бу биһиги бэйэбит төрүт өҥнөрбүт буоллаҕа дибит да. Оттон бу биһиги былыр маннык хайдах оҕуруолар кэлэллэринэн үксүтэх күөх, маҕан уонна хараҥа. Бу дьүһүннэри ыланнар кинилэр бу наһаа оҕуруо билэ билимнээннэр Онно былыргыбыт бу маннык икки туох буоллаҕа маннык быһыылаах буолар да? Оттон туох былыргы диэн араас буолла дии тэрбэскэ билэлэр. Ону бу именно бу туох киэнэ хайаан да итинник бу киэнэ бу тумустаах тумустаах саары тэрбэс киэнэ хайаан да маннык буолар. Онтон бу буоллаҕына тордуйа симэхтэрдээх этэрбэс итинни көстөн ааспыта. Үрүҥ көмүстэн даҕаны алтантан да оҥоһуллар. Мана оҕуруонан ордук тааттаҕа туохтук киэҥник тарҕаммытынан илим хаараҕа оһуор анньыллар. Сөп. Онно өссө бу манна бу оҕуруолары тиһэн оҕуруолары тиһэн бараммыт иккиннэнэн тигибин сөп. Уонна бу хас биирдии оҕуруотун Бу иккис инньэбитинэн ол курдук биир-биир барытын туттарабыт. Биир инньэҕэ ол аата оҕуруоларбытын тиһэбит, онтон иккис инньэбитинэн оҕуруоларбытын маннык бөҕөргөтөн кистээн тигэн биэрэбит. Наһаа үлэлээх эбит дии. Үлэлээх. Бу маны эмиэ итинник иҥиир курдук хабынан эмиэ тигэллэр да? Бу улаана былыр оттон барыта иҥиир хаппыллаа дии. Өссө былыр хайыллар эбит бу иҥиир хабы Дабаккайынан дабаккайынан биһэм сотон кытаатыннаран бараннар тигэллэр. Тиһэллэр. Оччоҕуна кини оҕуруону хамылан биһэр. Уона хаттаҕына хамылан биһэр, кыптыйынан кырыйдаххына даҕаны ыһыллыбат. Дьэ, эмиэ биир биһиги өбүгэлэрбит кистэлэҥнэрэ диэххэ. Оттон биһиги биирибит бу кыра бириэмэ хаалла, онно биһиги дьэ наһаа үчүгүйдүк бу саарыны баайыы эмиэ уратылаах эбит дьэ көрдөрүөххэ. Этэрбэс тигиитин быата хайаан даҕаны бу тигиитэ таһын диэки бу бөттүгэр буолар. Бөттө буоллаҕына көрөр бу маннык буолуохтаах. Маны буоллаҕына этэрбэс быатын баайыы бэйэтэ сыала искусство. Итин үҥкүһүттэр ки үҥкүлү киирдэхтэринэ мин наар этэрбэстэрин быата хайдах баайыллыбытын көрөбүн. Бары сыыһа баайаллар. Хаманнык буолуохтаах көрүҥ эрэ. Бу сапожка тилээн курдук буолан тахсар. Бу складкалыы бу тутта бу. Көрөр бу кэннин. Онтон Туллаҥнаабатын курдук ти. Көстүтэ үчүгэй. Э, онно оннук көстүтэ эмиэ. Уонна баллаҕына хубуһаманнык илдьэн баран бу быатын бырдык эргитэн аҕаллым дии дьэ бу сотобор үчүгэй байкады дьороччу хаятым. Уонна баллаҕына биһээ баллана хайыллар. Ыланнар дьэ ханан түбэспитинэн дьэ баанчыктыы үөдэннии дьэ араастаан байбыт буолаллар. Ону баара-суоҕа биирдэ эрэ маннык гыналлар. Уонна уонна бу быыһынан уганнар хобурдук быыһынан уганнар бу хас даҕаны дии ол быыһынан уганнар эҥиннэрэн хобурдук сөбөтүн бытык кистии анньан кэбиһэллэр бурдук. Ол иһин быа төбөтүгэр хаманна ол иһин бу манна хабаччыга түөтигин сантиметр, 5 сантиметр курдук даже 6 сантиметр олох халлыҥ синньигэс били этэргэ дылы иннэ курдук бу быыгар угарбар удобно гына халҕа тигилээх буолар. Музей диэннэрин өйдөөн көрөрүнэ барыта оннуктар. Барыта мээнэҕэ буолбатах диэбит курдук. Төһө улахан махтал Изабелла Иннокентьевна, Марфа Афанасьевна, Сардана Ивановна бу биһиги төрүт саарыбытын хөргүтэн бу маннык биһиги көрөөччүлэрбит оннуттан хахабыт сирин олохтоохтору көрөн билигин хөргүтүллүбүтүн көрүөхтэрин сөп буоллар буоллаҕа дии. Оннуттан Өссө төгүл күндү көрөөччүлэр эһигини бу норуот маастардарын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьэ көрүҥ бу кырдьык даҕаны саарыбыт, биһиги төрүт атахпыт таҥаһа хайдах курдук кэрэтин, хайдах курдук үчүгэйин. Ааһыҥа тылана сапожка курдук буоллай. Ото тебилин үҥкүүтэбит кээнчэ кудуу кэтэ кэтэ Дьэ, маннык курдук биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны биһиги төрүт маннык атахпыт таҥаһа сөргүтүллэ, биһиги төрүт культурабыт сөргүтүллэ турдун. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.